Kalau spesially mela mela beri kecung saya tahu lagi so kia một chút cái sao làm một chút đi anh ngon được mela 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 baru kere khetobo only two season ke bokeri oh bisa thalanya ayo thujja ma kia một chút Hari kita tak kaji, sudah ingat tabok, sudah tak kaji. tak hati Hi guys bahai tongwai no sari ka hamjo to no tabu khai sing kheto musung na phaina halayo tai gisa sal thangai no to langnai bazar thangai ke rok paiti haikya chikon sa asuk boro rong no bihin mangla rang rok kri tabu ikayang o khabo sing khorong ni no tai ke bokuri yang khai tam han bin live nai je ke bokoro kharap ngun nai te aste tam nai yang na sa joto no jani janja kam khai tong bai ka sung som mo te som nai me nin blog ni live blog khai ni sab khai ma ba kamal gato mela soli tong nakadolo rok soli tong bai hi yang mela mela haina musung nai ro hai mano tini osgang simno mela solika hai fono wati ro wa ma gunui asuk borok rok bangya tini sing bazar thangpuru borok kurui 10-15 jon rok ka hai tongo no sungi tong bin live da nai ni nai pe nyai tam nai yang na sa iko sal udila wate sari go horgo fono wai manen tini fungni simi tabuk suk jora iko ihi nokham ti mangno kho ni sal payase dirok boran baya sal udila iko chin parani abarok tai bisi gia wati rok tai wakhangkai wati asuk waye khubla taklai ase usugang o simse kisa wadoro tai bisi gyang kai no sara rok sarjaga no jaga o kheto filei o jaga rok sara rok ne afrukai mai rok borjak bai ne afruka kheto khali tongbai galak joto no mai bai kupulong nai chin parang ga ka tai kun funung na jaga kare kheto ga ka tai bazar i ayengko machine albai tongo hi borong masa jetha kalayo yak royan hai pokhar ka Langkah. masa nai kai gong thada na to la boro kai tong na na সাড়ে 370 টাকা গ্যাং মারে খান না还是让开么个不是很好